Centrum Skłosza Redeko. www.redeko.pl. Rewanż udany. Ponad 1000 kibiców oglądało bardzo zacięte widowisko na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu. Ekipa Panthers nadrobiła z nawiązką to, co straciła 6 kwietnia w Gdyni. Na początku rozgrywek Seahawks pokonali Panthers 30-22. Do wczorajszego starcia w roli faworyta przystąpił więc lider tabeli. Seahawks wygrali do tej pory wszystkie mecze i pewnie przewodzili stawce z bilansem 8-0. Mecz rozpoczął się od tak zwanego sportowego badania się i jednych i drugich. W inauguracyjnej kwarcie bez akcji punktowej. W drugiej wynik starcia otworzył Lance Krisin. Zawodnik gości popisał się 16-jardową akcją biegową. Przed przerwą 3 oczka dał gospodarzom Dawid Pańczyszyn. Po krótkim odpoczynku oba zespoły zmobilizowane wybiegły na kolejną odsłonę. Tym razem lepiej na początku spisały się Pantery. Akcją powrotną po wykopie rywali popisał się Tomasz Dziedzic. Później podanie Bartosza Dziedzica złapał yard przed polem punktowym Grzegorz Mazur. Okazji na zmianę rezultatu nie zmarnował Bartosz Dziedzic. Panthers objęli pierwsze prowadzenie w meczu. Goście odpowiedzieli, pokazując klasę i mistrzowskie aspiracje. Przed końcem 3. odsłony touchdown zanotował Marcin Bluma. Jedna z najważniejszych akcji meczu to obrona Mateusza Szeflera. Dzięki tej defensywie chwilę później zapunktował Jamal Schulters. Było 16-14 dla gospodarzy. Ostatnia punktowa szarża spotkania to popis braci Dziedziców. Podawał Bartosz, punktował Tomasz. Jedno oczko z podwyższenia dopisał Pańczyszyn. Na finiszu Panthers nie zawiedli w defensywie i stało się jasne, że Pantery wygrają to ważne spotkanie. Wrocławianie z bilansem 6 wygranych i 2 porażek zajmują obecnie 3. miejsce w tabeli Top Ligi. Najlepszym zawodnikiem szlagieru był MVP poprzedniego superfinału Jamal Schulters. Wykonał sporo biegów, które przyniosły jego zespołowi 10 lub więcej yardów. W ataku wyróżnił się też skrzydłowy Tomasz Dziedzic. Na słowa uznania zasługuje postawa defensorów. Obrona Panther stanęła na wysokości zadania. Swój przedostatni mecz w sezonie zasadniczym Pantery rozegrają 28 czerwca w Poznaniu. Rywalem wrocławian będą Kozły. Centrum Skłosza Redeko. www.redeko.pl